A ver, maypita kankichik wawakuna, kikinkunapash shuk corota charini. Ñuka uchilla kashpa escuela dominicalpi purishka jovenkuna kunanpi ña ñukanchik ña mayorkuna tukunakunchik, pero ñukanchik wawakunata charinchik, shina kashkamanta alabashun número 293. Shuklla ñanmi tiyan nishkata alabashun nachu. Amén. 293 ta alabashun tukuykuna nachu. Shuklla ñanmi tiyan hawa pachaman, chay ñan Jesucristomi. Ñuka ñanmi kani nirka Jesús, shuklla ñanmi tiyan nirka. Shuk ñan na tiyanchu, shuk ñan na tiyanchu, shuk ñan na tiyanchu Jesucristo shina. Shuklla ñanmi tiyan hawa pachaman, chay ñan Jesucristomi. Kutin tikrashun, a ver. Shuklla ñanmi tiyan hawa pachaman, chay ñan Jesucristomi. Ñuka ñanmi kani nirka Jesús, shuklla ñanmi tiyan nirka. Shuk ñan na tiyanchu, shuk ñan na tiyanchu, shuk ñan na tiyanchu Jesucristo shina. Shuklla ñanmi tiyan hawa pachaman, chay ñan Jesucristomi. Chay shina alabanchik shuklla ñanmi tiyan Jesucristomi chay ñanka nishpanchu. Shuk punllakaman y que aprendan mucho niños. A ver.